Zoo tij laug. Nyob zoo. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Duy Anh xeem Yaj. Es koj tau muaj hluas nkauj? Hluas nkauj muaj lawm. Es muaj hluas nkauj puas tau muaj poj niam? Poj niam tsis tau muaj. Li ntawd koj ua hauj lwm twg? Tam sim no kuv tseem ua hauj lwm nram Hà Nội. Es koj tus hlub puas tuaj no? Kuv tus hlub tam sim no twb tuaj lawm thiab mas. Li ntawd los, es koj lub Facebook hu li cas? Kuv lub Facebook los hu Giang Nguyễn Duy Anh no. Li ntawd los, ces ua tsaug koj lub sij hawm nrog kuv tham lus. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo tus muam. Es koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Nkauj Npoo na. Es koj xeem dab tsi os? Kuv yog cov xeem Hmoob Yaj em. Es koj nyob twg tuaj no? Kuv nyob ntawm Điện Biên Đông no xwb thiab. Es koj puas tau muaj hluas nkauj? Kuv tsis tau muaj hluas nkauj em. Es koj lub Facebook hu li cas? Kuv lub Facebook hu li Nkauj Npoo KK no em. Es yog li ntawd yog tias muaj hluas nkauj es xav sau ntawv nrog koj puas tau? Tau kawg mas, tsis tau muaj hluas nkauj tseem txais tos txhua txhua tus. Es koj pom xyoo tshiab no zoo li cas xwb puas lom zem? Xyoo tshiab no lom zem kawg, txhua leej txhua tus zoo nkauj zoo nraug, pom coob coob leej lom zem kawg em. Es koj puas tau nrhiav tau tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub li. Tsis tau muaj tus hlub li los? Ces ua tsaug koj lub sij hawm koj nrog kuv tham. Ua li ntawd na. Nyob zoo na yom, kuv pom ob tug hluas nkauj ntawd kuv coj peb mus nrog lawv hais lus seb lawv nyob qhov twg tuaj na. Neb, nrog neb hais lus me ntsis puas tau? Neb puas tau muaj txiv os? Tus no tsis tau muaj puas yog? Qhov no koj hais lus me ntsis puas tau? Tau ces tig los tom no na yom. Thov qiv koj lub sij hawm me ntsis na yom. Koj lub npe hu li cas? Lub npe hu Mai no, xeem Hmoob Vaj. Tsis muaj dab tsi li. Muaj tsawg xyoo os? Muaj 15 xyoos os. 15 xyoos los? Nyob rau qhov twg tuaj? Nyob rau Xoo Mav tuaj. Xoo Mav los? Nyob qhov twg Xoo Mav? Nyob Num Ti Xoo Mav Xoo Na tuaj. Zoo siab na yom. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo no ne? Muaj 15 xyoos os. Nej cov 15 yog kheej ua rau kuv hnov qab tiag los yom. Lub npe hu li cas no? Lub npe hu Mai no. Mai no los? 15 xyoos los twb nkauj nrab os. Koj tseem kawm ntawv los ua hauj lwm rau qhov twg os? Kawm ntawv os. Tseem kawm ntawv los? Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav. Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus npawb los yog tias koj tus lub fev no yom, kom muaj cov phooj ywg lawv xav nrog koj ua phooj ywg, kom lawv thiaj nrhiav tau koj na. Kuv lub Facebook ua Vàng Thị Mai no. Vàng Thị Mai. Số điện thoại, đọc xưa, đọc li cas los tau. Li cas los tau mas. 0385961770. Yog li ua tsaug yom. Koj tuaj zaum no koj tuaj thawj zaug los koj tuaj pes tsawg zaug os? Zaum no tuaj thawj zaug. Thawj zaug koj pom Hmoob coob li no koj hnov tau tias zoo li cas xwb? Hnov tau tias lom zem thiab, ib yam tias lawv coob coob tias los lom zem heev na. Los lom zem rau koj heev li. Thawj zaug tuaj ces pom los lom zem heev. Koj tuaj ib leeg los coj tus khub tuaj thiab? Tsis muaj tus khub li os, tuaj ib leeg xwb os. Tuaj ib leeg yog tias muaj siab tias no kuv mam nrhiav rau koj na yom. Koj puas muaj ib lo lus yuav hais rau lawv coob coob li no thiab kom cov tub ntxhais hluas lawv tuaj coob coob kom lawv nrhiav tau tus hlub los thiab tau tus khub nyob rau xyoo no ne yom? Tsuas thov kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab kom cov tsis tau muaj khub los kom xyoo no nrhiav kom tau tus khub thiab cov muaj khub los thov kom sib sib hlub xwb os. Ua tsaug, qhov tseem ceeb tshaj ces yog koj na yom, kom nyob rau xyoo no koj nrhiav tau tus hlub raws li lub siab xav thiab yog hais tias muaj tus xav pib mus ua lub neej los koj puas xav thiab? Ua lub neej mas tsis tau xav tab sis mas tus hlub mas xav. Li na thov kom xyoo no koj ntsib tus hlub raws li lub siab xav na yom. Ua tsaug koj tus ua muam lub sij hawm na yom. Ua tsaug. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj ne? Kuv nyob rau ntawm Điện Biên Đông no. Koj yog xeem dab tsi? Kuv yog cov xeem Lauj. Koj hu li cas? Kuv hu Lauj Tuam no. Kuv nug tam sim no koj tseem ua dab tsi ne? Kuv los kuv tseem tuaj ua si ntawm no xwb. Lawv tuaj ib yam li ib tsiab peb caug no lawv coob coob li no, puas lom zem thiab? Hnov tau hais tias lom zem heev no. Yog li ntawd tam sim no koj tseem ua hauj lwm dab tsi los yog nyob tsev li ntawd? Kuv txoj hauj lwm ces kuv nyob tsev thiab kuv ua maiv xub tej ko xwb. Tsis tau muaj poj niam? Muaj lawm. Hnub no poj niam tsis tuaj los? Poj niam tuaj tab sis tsiab peb caug ces nyias mus nrhiav nyias kev kaj siab thiab thij kaj siab thiab muaj siab ua noj ua haus. Es koj me muam ne, nej tuaj qhov twg tuaj? Peb nyob Xoom Mav. Xoom Mav los nej tuaj pes tsawg leej na? Peb tuaj plaub tsib leej tej na. Li los li ces tuaj txog no tej hnub los saib peb thiab na. Nyob zoo cov phooj ywg na yom, ces kuv pom ib co hluas nkauj ntawd ces kuv coj peb mus nrog lawv tham seb lawv nyob qhov twg tuaj na. Cov me, nrog nej hais lus ib pliag me me puas tau? Tau los? Ces tig los tom no yom. Nyob zoo, zoo siab tau paub koj. Koj cas tsis tau nrog koj hais lus los kuv tseem sib zoo siab paub koj. Thov qhia me ntsis txog koj tus kheej seb. Qhia npe mas. Nyob zoo, lub npe hu Tswb, yog xeem Muaj Lij, tuaj ntawm lub zos no, tuaj pov pob rau ntawm no. Hu Tswb los? Muaj li pes tsawg xyoo os? Muaj 14 xyoo. 14 xyoos los? Tseem mos mos liab. Tseem mos mos liab, cas liab liab tau es. Kawg khaub xiab dhau, rau muab ko taw dhau muab hle. Li puas yog? Cas tsis nrhiav tus hlub tuaj pab koj nqa koj sab khau koj? Tus hlub tuag tas tsis muaj. Tsis tau tuag, kuv twb pom coob coob ne. Es coob coob sis mas yog lawv cov twb tsis yog yus tus. Los tsis cas mam nrhiav mas yom. Koj puas tseem kawm ntawv los yog tias ua hauj lwm nyob rau qhov twg os? Tseem kawm ntawv. Kawm li cas lawm? Kawm lawv cuaj, kawm hauv zos. Kawm lawv cuaj hauv zos los? Mas kawm mas yom. Puas tau npaj siab yuav nrhiav tus hlub nyob rau xyoo no? Tseem npaj siab tias yuav tuaj nrhiav puas tau tus hlub li cas. Yog tias muaj tus hlub kam yuav koj no koj puas kam yuav? Kam kawg mas. Kam kawg los ces ib sib yuav yom. Li cas los tau tag nrho tsuas yog koj nyiam no. Tsuas yog kuv nyiam mas yog. Kuv yeej nyiam lawm lauj. Nyiam ces yuav mas. Tsav tij zog puas tau? Tau. Ua tsaug na yom. Koj tsis tau muaj tus hlub thov koj lub npawb xov tooj los yog koj lub Facebook rau kuv na yom, yog tias muaj cov phooj ywg lawv xav nrog koj hais lus los yog xav nrog koj phooj ywg na yom, ces lawv tau nrhiav koj seb. Es kuv tus npawb ces kuv tsis hnov qab, yog tias kuv tus fev ces niam tus ntxhais ntxawm no. Niam tus ntxhais ntxawm los koj yog ntxhais hlob los ntxhais ntxawm? Es muaj yus ib leeg ces yus yog ntxhais hlob kuj tau, ntxhais ntxawm kuj tau mas. Koj ib leeg puas yog? Niam yug kuv ib leeg ces ntxhais hlob ntxhais ntxawm kuj tau. Tsis loj tsis siab li yom. Zoo siab na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm. Nyob rau xyoo no koj puas pom kev lom zem li cas thiab? Kuj pom tias nws tsis tshua lom zem thiab. Yus tuaj ces yus ntsia lawv cov muaj khub ntau ces yus hnov yus tsis lom zem. Koj hais ib lo lus rau lawv noj qab nyob zoo nyob rau xyoo no seb. Thov kom xyoo no cov tsis tau muaj khub ces nrhiav tau tus khub sib phim zoo nkauj zoo nraug. Ua tsaug koj lub sij hawm. Me nrog koj hais lus me ntsis puas tau? Qhia txog koj tus kheej seb. Hu Mai, xeem Hmoob Vwj, nyob Kaus Loos tuaj. Hu Mai. Cas koj hais lus me luaj li kuv tsis hnov, kuv muaj ntsis lag ntseg na, koj hais kom nrov me ntsis xwb. Hu Mai, xeem Vwj, nyob Kaus Loos tuaj. Li cas no? Hu Mai, xeem Vwj, nyob Kaus Loos tuaj. Hu Mai, nyob Kaus Loos tuaj los? Thov txim na vim tias tij laug muaj ntsis lag ntseg na. Thiab koj hais lus me me hnov tsis zoo na. Koj puas tau muaj tus hlub os? Tus hlub mas tsis tau muaj, tab hluas nraug ces yeej muaj thiab. Tus hlub tsis tau muaj tiam sis hluas nraug muaj puas yog? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo? Muaj 18 xyoo. 18 xyoo los? Saib zoo li 15 xwb cas 18 lawm thiab. Zoo mus ua me nyuam niam yom. Twb muaj 18 xyoo lawm yuav tsum hais lus kom loj ho. Hais tsis tshua nrov na. Koj tseem kawm ntawv los yog tias koj twb mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg os? Tseem kawm 12. Koj tseem kawm 12 los? Tab tom 18 lawm. Koj kawm nyob rau lub xeev twg ne? Kawm Tseem Kas. Tseem Kas los? Yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no thov koj tus npawb los yog tias koj lub Facebook no yom, es kom muaj cov phooj ywg lawv xav nrog koj ua phooj ywg thiab lawv nrhiav tau koj yooj yim no yom. Hu Linh Khánh no. Koj lub Facebook hu li cas no? Hu Linh Khánh no. Linh Khánh no los? Ua tsaug na yom. Koj tuaj ua si nyob rau xyoo no koj puas pom tau hais tias nws lom zem zoo li cas thiab? Neeg lom zem heev mas. Koj nrog tus khub tuaj los yog tias nrog koj niam tuaj los yog nrog leej twg tuaj? Tus niam laus tuaj. Tus niam laus neb tuaj los? Zoo zoo nkauj li no mas ntxim hlub heev yom, puas kam peb coj mus pub mov? Laj laj yug mov. Laj laj yug mov. Yog li tsis ua cas na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm na yom. Nyob zoo ob tug muam. Thov neb lub sij hawm me ntsis puas tau? Yog li kuv nrog neb hais lus ib pliag na yom. Kuv nug koj ua ntej qhia tso koj tus kheej me ntsis rau cov phooj ywg me ntsis yom. Kuv lub npe hu Ánh, nyob ntawm huyện ntawm no. Hu li cas no, hais lus kom nrov sob. Hu Ánh. Ánh. Hais lus Hmoob sob, lub npe Hmoob sob. Tsis muaj. Tsis muaj uas yog hu Ánh no uas yog. Xeem dab tsi? Xeem Xyooj los? Muaj pes tsawg xyoo? 15. Ab, me aiv mos ab luaj li os. Tseem kawm ntawv los tseem ua dab tsi? Xyoo no kawm li cas os? Kawm nyob hoob li cas os? Kawm ntawm trường phổ thông dân tộc nội trú. Koj kawm nội trú los? Koj muaj li pes tsawg kis lus os? Tsis paub. Tsis paub, twb kawm ntawv koj tsis paub koj muaj pes tsawg kis lus los? Tej 40 pes tsawg ntawd. Li, koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau los? Yog li thov koj tus Facebook los yog koj tus npawb es kom cov phooj ywg lawv xav ua phooj ywg nrog koj, lawv xav ua phooj ywg los yog tias xav nrhiav koj kom yooj yim tshaj qhov no seb. Facebook hu Ánh Đây. Ánh Đây no los? Cas koj tsis sau ntawv Hmoob los yog li cas kom cov phooj ywg nyob qhov twg los lawv thiaj paub tag nrho? Koj sau koj tias muaj tej tug lawv nyiam nyiam tiam sis koj tiam sis lawv xav nrog koj phooj ywg tiam sis lawv nrhiav tsis tau na. Tsis paub. Tsis paub los? Tsis cas na yom. Ua tsaug na yom. Koj nyob twj ywm sab nraum no mas. Me, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Npauj no. Npauj, xeem dab tsi? Xeem Vwj os. Xeem Vwj los? Koj nyob rau qhov twg tuaj? Nyob tim Naj Neeb tuaj. Naj Neeb los? Xyoo no koj muaj pes tsawg xyoo? Xyoo no 18 os. 18 los? Loj siab zoo nkauj luaj li, puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau. Dag os. Tsis tau, tseem tuaj nrhiav. Tseem tuaj nrhiav los? Koj tuaj tau tsawg hnub os? Tuaj tau ob hnub hnub no. Tau ob hnub hnub no, coob li coob nrhiav puas tau tus haum siab? Tsis muaj ib tug nyiam yus a. Es yus puas nyiam lawv mas? Yus nyiam lawv, xyov tias lawv puas nyiam yus. Yus nyiam lawv, yus tsis tas tos lawv nyiam yus li, yus txhom kiag na. Txhom ntawd txaj muag thiab. Tsis txaj na. Ib zaug no lawv tso txhom lawm, yus nyiam leej twg ces txhom kiag xwb. Tsis cas yog tias koj tsis tau muaj tus hlub no, cov phooj ywg lawv xav nrog koj phooj ywg no yom, thov koj tus npawb thiab koj lub Facebook los yog tias koj tus TikTok na yom, kuj tau tag nrho kom cov phooj ywg lawv xav nrog koj phooj ywg thiaj tau seb. Kuv lub Face hu Vwj Thim Npau no. Vwj Thim Npau. Vwj Thim Npau tso daim duab zoo li cas? Tso daim duab, kuv tsis tso duab. Tsis tso duab li nrhiav puas tsum mas? Ces cov pom dawb dawb ntawd kuv tsis tso duab. Li puas yog? Tsis tau muaj tus hlub tiag li los? Yog li koj tuaj ua si nyob rau xyoo no koj puas hnov tias nws lom zem os? Kuj lom kawg thiab. Lom los? Lom puas zoo li cas na? Koj sim qhia qhov lom zem seb nws lom zoo li cas. Lom zem Hmoob kuj tuaj coob coob thiab. Pom tau tias lawv pom paub kuj lom zem kawg thiab. Koj nrog tus khub tuaj los yog tias koj tuaj nrog cov niam laus los koj niam koj leej twg tuaj? Kuv thiab kuv niam tais tuaj. Koj niam tais. Cas zoo siab na yom, ua tsaug neb tus muam lub sij hawm tseem nrog kuv hais lus thiab ua tsaug neb lub sij hawm. Neb Koj pab hais ib lo lus kom xyoo no cov tub ntxhais hluas los yog tias cov niam txiv nyob rau xyoo no kom lawv nrhiav tau tus hlub thiab kom lawv muaj kev noj qab nyob zoo kom lwm xyoo peb rov qab tuaj coob coob li xyoo no seb. Tsis paub hais. Tsis paub hais, hais mas. Tsis cas no yom, ua tsaug neb lub sij hawm no yom. Ua tsaug koj lub sij hawm me. Nyob zoo. Peb nrog koj hais ntau neb pliag puas tau ne? Tau kawg mas. Hnub no nej tuaj dab tsi ntawm no ne? Hnub no peb yog ib xyoo tsiab peb caug peb tuaj ua kev lom zem na. Yog li ntawd hnub no nej tuaj ntawm no neeg coob coob no puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Yog li ntawd tsiab peb caug no Hmoob hais tias tsiab peb caug no yog li cas ne? Tsiab peb caug los ib xyoo rov qab los txog yog Hmoob peb caug no. Yog mas. Yog li ntawd Hmoob coob coob li no, nej tuaj li no puas lom zem thiab? Lom zem kawg mas. Ntawd ces ua tsaug. Nyob zoo, nrog koj hais lus me ntsis puas tau? Koj qhia koj lub npe seb. Kuv lub npe hu Laj, nyob ntawm no xwb. Ua Laj nyob ntawm no los? Nyob kiag ntawm no xwb. Koj nyob ntawm no nyob tau ntev li cas os? Twb nyob tau ob peb hnub. Koj muaj li pes tsawg xyoo os? Kuv muaj 21 xyoo lawm. 21 xyoo los? Laus tshaj peb lub zos. Laus tshaj nej lub zos na. Txawm laus li cas los tsis ua li cas, yus txaus siab na. Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis muaj. Tsis muaj tus hlub los? Tseem kawm ntawv los yog tias mus ua hauj lwm nyob rau qhov twg lawm? Nyob hauv tsev los? Koj tuaj ua si peb caug xyoo no koj puas hnov tias nws lom zem li cas thiab? Lom zem tab sis mas tsis muaj tus hlub ces nyob ib leeg li no. Nyob ib leeg xwb los? Xyoo no nws lom zem dua los yog tias tseb no nws lom zem dua ne? Txhua txhua xyoo nws yeej lom zem. Txhua txhua xyoo nws yeej lom zem puas yog? Koj puas paub tias lub peb caug nyob rau lub xeev Diam Npias no nws muaj pes tsawg lub teb chaws tuaj koom nyob rau hauv no ne yom? Tsis paub vim tias ib co kuj nyob deb deb tuaj, kuj tsis paub qhov no nyob sab Thaib sab Nplog los yog tias tag nrho cov teem nyob hauv no lawv puav leej tuaj ua si ces tsis paub tias li cas tab sis mas coob coob no xwb. Los, yog hais tias tsis tau muaj tus hlub no thov lub fev thiab tus npawb me ntsis puas tau? Lub fev los? Lub fev ces yog kuv lub npe xwb. Ua tsaug na yom. Yog li thov foom koob kom xyoo no koj nrhiav tau tus hlub raws li lub siab xav nyob rau xyoo no na yom. Koj puas muaj ib lo lus me ntsis hais rau cov phooj ywg na yom? Xyoo tshiab ces thov kom nej cov ib tsoom phooj ywg noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kom tau dab tsi li ntawd xwb. Thov kom nrhiav tau tus hlub thiab mas. Tus hlub los vim tias kuv twb nrhiav tsis tau ne, kuv nrhiav tau ces nej yeej nrhiav tau, nrhiav tsis tau los nej yeej nrhiav tau li xwb. Qhov tseem ceeb coj ces thov kom xyoo no koj nrhiav tau tus hlub thiab kom raws li lub siab xav, ua dab tsi los kom tau li ntawd na yom. Ua tsaug koj lub sij hawm na. Nyob zoo os phauj. Kuv nrog koj hais lus me ntsis puas tau? Es koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Lub npe ib txwm niam txiv tis ces hu ua Tsu no, yog nkauj Hmoob Muas na. Hmoob Muas los? Koj muaj li pes tsawg xyoo os phauj? Twb muaj 50 xyoo kab. 50 xyoo los? Es thov txim nug me ntsis, koj tuaj ntawm no koj nrog tus khub tuaj los yog koj tuaj koj ib leeg os? Kuv tuaj kuv ib leeg os, kuv nrog kuv tus niam hluas tuaj xwb os. Es tus khub ne? Tus khub mus hais lus txiaj suab. Tus khub, tus hlub los? Tus hlub mas koj tus txiv na. Nws nyob nram tsev os. Nws nyob nram tsev puas yog? Es koj muaj li pes tsawg tus nyab thiab ntxhais vauv? Kuv ob tug tub, ib tug muaj poj niam, ib tug tsis tau muaj, kuv kawm plaub txwg ntxhais vauv os. Koj nyob rau qhov twg tuaj ua si nyob rau 30 xyoo no? Nyob Xeev Las tuaj. Nyob Xeev Las los? Kuj tuaj deb kawg yom. Tuaj deb kawg thiab. Es nej tuaj pom kev lom zem nyob rau li no zoo li cas xwb? Nws kuj zoo kawg mas, nws kuj zoo kawg, hnov hais tias los lom zem kawg no peb thiaj tuaj, tuaj pom lawm ces kuj zoo siab kawg. Zoo siab cas ho tsis coj tus hlub tuaj nrog yus ua si na? Nws tsis muaj leej twg zov tsev na, lawv cov me nyuam, cov ntxhais ces mus yuav txiv tag, cov tub, tus tub faib tus me yau mus ua zog thiab, tshuav wb ob leeg laus xwb, tshuav nyuj tshuav npua, nws nyob tsev pub qaib pub npua na. Es kuv tias kom tuaj no tab nws tias ces cia kuv tuaj, Kuv niag poj niam ces kuv tsis tshua pom qhov txhia chaw vam meej ces kuv tuaj nws ho zov tsev nyob nyob nws xyoo tuaj no lawm mas ua ke. Zoo siab tsaug rau koj tus ua phauj lub sij hawm na yom. Koj tseem twb los tseem tuaj ua si koom peb cov tub ntxhais hluas thiab koom rau lub paj tsiab peb caug nyob rau xyoo no kom lom zem tshaj thiab na yom, kom tuaj los tuaj zoo rov rov zoo na yom. Thov kom koj tus ua phauj ntsib kev noj qab nyob zoo. Wb txhob swb rau wb txoj kev hlub, yog wb tuag mus tuag rau kev ruam, luag tsis pub yuav los txhob tuag mus. Wb mam sib pub mus nyob chaw tshiab, mus ua ib lub neej twb zeej me nplooj siab.